Sumbayang indah, puasa indah atas asa apulno masuk asarugo. Sumbayang indah, puasa indah antara apulno lah bagi ni mudo. Lah pia kapitu kubwa mini mudo bakan haju.
dari bidang agama Islam dan agama itu surga tajah ado di dalamnya layu tangan padu gitu laka manjalan laikan saja bagi umat lagi Islam dan ada di dunia dan kini para laka rotubu dan dibaca kenalai simakan banalah di mukulan basamu iyo suara memang liyo nanta bedo Ondelai dengan lari bismillah lo pertamo Denalai wailai saudaro Olai rapi Olai dan pahanu disambung oleh kadino iyo nawalan iyo jotugo Denanya to pulo nalaku Asupayo natara La ibarat ila bamai Nilai bola nanya tu Nina sanang ladanyo hati Oh na sanang ladanyo hati Ay panonton lay Denalay hidup akan dipakai iyo mati iyo kan ditompa Jalannya walay berjalan agamang Ay kini para mana menjadi sandi Disuri sajadah lay ayat terjali masawahu paraman rabbi wa nafaka fihi dengan min ruhihi Asal masuk Tuhan menjadilah kada insan Oleh awal kejadian Denalai udara India Oh mana mulai nyonot apa Oleh masuk dari di sana sama soai Oleh tergenang kota nilai ampe puluh hari Oleh nur sama tu solarnya itu Malaikat melatibu menjadikan ladanya nutupan Ini ode Allah kanamu Oh araki ilai Allah ko Olai darah lai sama tu Ambil puluh alai hari Oh sama tu ladai Allah ko dibuat menjadi murga sampai bulannya bilangan sudah sampai bulannya pagi lola kan Salatilu puluh aku kano sungguh Ay di masuk itu Tuhan menyuruh malaikat akan menjapui aruh Oh menjapui ilai nyawa Dinalai yuda untuk tubuh Oh di alam lainnya zahra Oh iyo nyawa iyo kakaru Nur Muhammad lengkap sapi Oh tadi masanya itu malaikat hembuskan Allah ditiup ladakan nyawa Laisa masuk dan dikandung Iyo adil masuk itu Oh dimasuk lainnya itu Oh irada dengan anggota lai bagara Kena bagara berlambe-lambe Talingo mandang badake-dake Oh tangan kamu lui kaki lai balipe Karena dirahimah itulah sampai keadaan ini hendaklah tadi
sama tubuh bernama jasmani, oh sama solenyo nyawa ai bernama oleh rohani. dengan kadolenyo itu apabila iyo sapai Baru lebar namo iyo insan sejati. oh ladi bari ladi barakal panapa suwe di diri Ira bilo lenyo anak. oh bilangan oh bilangan Ora iyo bilangan. Lei sambilan iyo wenyo bulan. Nilai anak lada iyo lain Nilai dari la iyo kandungan ai awal iyo lahirnya Ai baru iyo ai babada. nilai baru iyo barasonyo dari iyo nilai parasan Nilai dari iyo angin ai datang mereka dinginan. karena iyo lah dinginnya oh tangis lada iyo lah dibu Nilai iyo ai manangi. Nilai itu iyo ai sababnya. karena lada iyo manangis Nilai janji na iyo lalu po ay lupo iyo lah janji Tuhan iyo ai yang kasih. oh karena la iyo la lalu delay dayo la iyo nyo setan iyo la nyo setan ay musuh na iyo yang kontan delay jarang denan delah jari delay jarang lada iyo la musuh lay kalupo la iyo de elawan palupo la iyo lupukan ba itu la iyo pasaran ala pengajian nan lenyo gitu sama to iyo bayangan dahulu olanyo suci taat lada iyo nyo jaza Suci nilai taat nyoyasan hai kumuhnya nyawa iyo datang kudian karena menurut onde olalai hai dayo nyo setan ibu bapaknya nilai kurang asuhan nilai kurang didikan laka agama Islam nilai itu sebabnya onde olalai oman konyo kumu Sampai aku ke Tuhan kapatu sampai menjadi kafir yang kumuh. dalam neraka badan disapu itu katarangan nyawa tubuh Nilai sama di siang Bela rimbun ditutup Soal pengadilan Oh sekian di kuku Sekian dahulu Onde olalai Di kami berdua Ada tepat segala sekarang aku maklum kami kekurangan suara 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 dari nana biasa Kadang babuni Indo aja yang gila Nilai kata oleh maru werong nilai babuni iyo cacang gilo Lai badaro daro babuni Lai garo babaro nilai namun iyo sumang nilai nilai
jua Sariku konsen iyo tak kudu ade dake iyo kabar nangko lagi iyo denan lajo lagu desa masuk apa barat sadang modo sama so iyo nyo itu kabarat abaram bujikaribo talu bayu pala buhan kapa bulan do turun josi koci talu bayu pala buhan kapa bulan do pa turun josi koci cantiklah kan dua gigi lah tangga anak bini indah acuh lain janganlah kan dua gigi lah tangga anak bini indah acuh lain bulan do turun josi koci begitu iyo dalam tambo bulan do turun josi koci itu obana dalam tambo bayan ajo bini kinilah banci nyobuang iyo kapan tidompo anak bini oh kinilah banci nyobuang iyo kapan tidompo mandera sobongo boka karate la ayah raso nak abu jangan jolong gadang alane mandera sobungo buka karate ya rasul na abu jangan dolong gada itu apa jaso anak apa balik dari kete kurang kasih saya apo jaso isu anak balik deketenyo kurang kasih saya dari soalah hiburan jadi ode rasonyo sebagai ordenane acara-acara atau sebagai intermezzo sebagai instrumentalia iyo batatunan mudo-mudo ordenan kini nelatibo iyo ayuku dan jojangko akan lai kamanya bui gayung denan le kamanya jawab tanyo iyo lamu bana di kafe ko putu yo de talinyo kolamunan yo ladi bungkui ko rasan yo de rasonyo lamu bana yo ladi randam iyo ko masam yo de rasonyo nan yang ada yo de tanyo diri kami badu memang para karo tubuh di luar itu dan masinan dalam tanyo iyo nan sampai yo ladi luar iyo ditambah la surahnya alena lai kulina jangan cabi asia populo na manjago iyo ada kiana jangan lulu siapa bana nan manjago ai ko orelena jangan putus siapa bana nan manjago ko tulala dena jangan ramu siapa pulo yo desa pamnyo orelena siapa nan manjago nan padoyo dena lai hakikatnya iyo mintalah katarangan diri kami nan badu kapadoy to panas inggalang yo dena lai tunan naladiyo mandanga iyo ada nyota hanyo marabangai bulunan di buenyo Baharasona ni daladia teka sua kami mengambangkan lacur itu ay manuru iyo panadia dan kami layo tarimo iyo cima dekan bana imo konani yo de basamu sama toyo sifat Tuhan nan manjago yo lagi sano yaitu nan sifat Allah Ta'ala memang antara jolina lagi sanu Ihinan manjago yo lagi kuli azim yo ede namonyo menjadi yo denane kabasaran di yo na tantang kuli ikitu manjago yo lagi dagyang hakim yo ede namonyo nan mambari yo lagi yo koko yo sati yo de dagyang kitu iyo nan manjago lagi ure yun nakan yo de namonyo menjadi yo denan kekuatan yo ditampe masnya nan manjago yo lagi
di tulang muhiun banayo de namonyo menjadi odena lapen hidupan nio di dalam tubuh kita. Iyo ayalana lagi jawab sepanjang ya handainan batanyo Malabi kami denyo tidak mengurangi rasul siyo Andena le tantula denyo kami iyo kabana tanyo polo. Iyo ko adoyo dewa katu untuk ayah handasa sudah iko Ko inda ado iyo dewa katu di kandaan kapak barat sudah iko. Kanonan iyo ay lepa barat sabana jinggoyo malam nangko Apalagi candunya depa barat kini yo mungkin le masih rado. Samajanan iyo ay dahulunyo iyo ay sampai yo saat nangko Di tangan beliau ne masih ne gata-gata iyo saja samulo dari sajo. Kalau yo candu yo pasti lawat tentu contoh kita ka inyo Mancalia iyo lah de beliau memang tapi panas sumangenyo. Labiana lagi amula tahu dua sumange de nyokulo Aradun sumangenyo depa barat memang gak apa lain lah biasa. Idi tahu mua de beliau ini adalah di hari sanjo. Tetapi iyo ne sumangenyo imo balik tahun ne lau muanyo. Yo ay sumange nyo pado malam na kini nangko iyo joto panay la singgalang inda ado ako laya punyo darano to panyo la singgalang masih anak ay mudo kalau iyo ay nampak barat 1000% yo semangat nyo Tetapi nan kami detaku ikan kasumangat pak barat ini ko detalam ponela sumangat pake ko pak barat lah babini mudo. Iyo bagi tulay nyo bana salah lata iyo ay sumangat nyo Dia ulah denyo itu iyo de para pian masih ado. Karano iyo ay la sumangat baka tu guru yo guru kito kalau naninda yo pandai kito akan iyo mamain kanyo amo iyo ay diri kito iyo ay juwo nan binaso Mudah-mudahan iyo de pak barat iyo padune malam nangko ba umuayo dena panjara sakit pak barat nak murah juo. Dia umuyo dana panjang kuliah rasa kina murah juo tetapi iyo na nora rumah pak barat ayo salah ditambah juo Dena ko batang bala de pak barat ko batang baju labininyo ayah itu batambah sayang indah nan jadi apa-apa polo. iyo ay de batamba unita iyo ay kok marabo Nana ko lagi te pak barat iyo jo kalau kadikiro batambah pulo de nyo bini batambah sayang de kabininyo iyo de mikian de nyo bini batambah sayang kapak barat de nyo. kalau mengaji perkara sayang iyo di hati dunia nangko kalau seorang denyo laki Allah sayang yo kabininyo kalau seorang yo perempuan tak sayang pulo yo kalakinyo tentu iyo nampak barat disuruh iyo babidi mudo karena iyo nampak barat panurut kabanan ditarimo sebagai iyo tuan takur iyo padenan aku lagi di daerah Cimarambang baliau tuan takur de amehnya Adeko di zaman anak puluh limo baliau banadat kuat meringginya. kalau nala sekarang iyo pak barat yo de galanya Masih
masih surya iyo masih mampu buang asoknya Untuk mualah enam tujuan rokok tatap surya tuh. Denalai kalau pandakian de pa barat masih alun adonan tinggi nande ijo Kalau nanti oi penurunan kantu bali ya guliang saja. Denalai itu nalawi jangan Dari kami nanti bahadua. Denalai ini delatanyo kaya handalan kisau pulau Bertanyo ai june agak sikit agak sapata hai la jodoh. Abe makalakuan denyo kulit kalakuan dagang bagainya mano Sarato kelakuan denyo ure iyo jo tulang ai denyo namo. Dengan bagaimana kelakuannya Di dalam sembahyang yo dengan limo. Onde Long iyo nandela jawab Iyo kami malah nambah tanyo Dipasang tanyo Ini jo irama maibo Irama nak bujang Meminta babini de kamandenyo Yo iram bahalaknyo iko Akan sudah yang molahnya to Irama paparat Adina lama-lam danto Paminta babini duo Kabate bini patamu Tengoklah pabarat iyo hari Pemanduang patang jo pagi hari Abi bulan tahun de baganti Onan pak barat otara ga ababini gadi Ilo juo kadian tak kasih Keke ino saudara yo iko Ko indah juo dene pairaun sajo Tak malu deyen maafak eura sumano Kain saruan jo kain panjang apa barade ala basera di dalam lamari Sampai bila Pak Barat membujang Antara gajuh Pak Barat berpoligami Tengok lain tiap pulang sanjo Pak Barat Pak iri yang jantan jo batino Kok Pak Barat babini duo Oh nama Pak Barat ay bedo Iya kalau lah begini tuh Sabana cucuk dek tuan takurnya Oh datua maringgi masuk dulunya Kalau di daerah Semarang Bang apa ada iyo dulu tanahnya Denan kiyo lah tuan takur lah denan kan lah kan monyo Iyo itulah bunyinya Oh dari kami bado Sineger Ale usiku mana buali Tum si piro si ano si antara tu paradeko Saya raspa sineger Saya raspa sineger Macurito hanggang di masuk dulu malawan orang ulando Aja dia balansa sinapang bagogo bulan dola bakajahadu Mariam tombak Sila pang masin Sila pang masin Mariam tombak Sila pang masin Raspa sineger Ale usiku mana buali Tu sepiro si ano Si antara ku parteko Saya horas pa sineger Saya horas pa sineger Hanjo talang barang jangan juru dui bacinta malawan orang ulando Kok mati cie tu masari bu
Silana pamasin Mariam tombong anak ina Silana pamasin Say horas pa Sineger Ale ale si buana buali O tu sepiro siano Si antar ko pardeko Say horas pa Sineger saya raspa sineger Yo era mala de no ya pang lai ba itu lai de bunyinya aso ya kabara dio masih jenggo duo le bulia la di tuku tambahnya la di tuku abana oi sarato tambahnya tambah para gihan perai sajo tulak mulen lamo oi kowe namonyo sungguh yana pun lamo lain mantap lan bonino Ganyo lago takwa maringgi o sama saudara ulunyo sarato jutu bata Quran iyo kan lagi Ladi zaman Jepang Pak Parate kawin pada kamu anak mama pulang ke Batu Desa Bandar Rancak Bak biola rampiang pinggangnya oh sayang nenek Oi kata pang talua kutunya sabar janganlah tali baru Oi akanyo alasannya mulai lah batu cingan lah kambiang kita malah dicarinya sampai bulan lupa barang batang buah dua Sitin nula bayanyo agak mirip orang Cina kami kok mangagi santiang pulau sayang saya ni sekali seminggu gosok giginya oi sambala donyo agiarin so hidungnya sagadang hidung kudo ai rokoknya surya pulo sabar janganlah kali baru ayah tanyo alasannya mulai lah baku ciangan janganlah janganlah kita malah dicarinya di zaman corona pak barat nak bata buah pulo Ataga poligami iyo jo orang kampungnya dalam rumahnya oi jando barana limo oh sayang sayang anak ni toko lain sayang apa sayangnya kak ai sabana basayo lai duangnya oh sabar janganlah kali baru ayah kanyo alasannya mulai lah kucingan lah kambing hitam di tujainyo jadi rasonyo dari kami madu ibarat lah ibadat lah mungkin lah bakilo kilo nilai panik nilai data iyo taraso nilai palu abadi tiran data lagi nilai dado aku kaki lekapo cuangan nilai dua anda basilo ko palu halaba cucuran Allah basah dan didado akaya handala de nyoki to la tula de kanda kana ju ya anda lagi sahau mari banamu ya anda Allah babi kalau dekat jadi ngejo oh di sambil bakanda di sambil bakan apa maju minang iyo ikon lah dio iyo bisa mola elo mayu barang jangan sampai terlantar auto elo anak bujang usah sampai lah tak hidup janyo di pijo ala pijo Kuanta kurala kabatang buat tumunan mudo patah salero dikijo benai na amuado dikijo nyodo baru alami orang koto tu nami de anak mudo apa abaran abatang buah salero mudo jo dikijo dikijo
inyo jam jangan bujang bujang ko na babi ni ibarai koto indah bakandang Hai ni kijonyo den ala di kijonyo den na hai da ahamu ado kijonyo do baru rami rami malalo rami di ana orang rana babaran nella tu o wala baun tanah hai di kijonyo de ala di kijonyo sampai kini lah baki dejo. Hey, kijonyo dan kijonyo den hari amu ado. Kijonyo do Kantang indah, kutu indah, batang coba dah dia bujo. Sumbayang indah, puasa indah atas asa apulno masuk asarugo. Kijonyo de. Kijonyo Sumbayang indah puaso indah taraga apulo la bagi ni mudo kijonyo de orang di Singapura rami di anak ala petutu lah hampir kepitu buah mini mudo bahkan haju kijonyo de matang-matang tua tak Quran meh tasasta pulo la bagi di mudo kijonyo de di kijonyo de dena haida ahamu ado di kijonyo do baru kajimpon pamen nana mandi laku jika pamen nana kato anaku kuasi kala di manurun jalan kasurau rokok baganti jo daun anau Lompat tinggal bos, ya sapa.